d'éponge cette année. Oui! À mon tour. Oh, je l'ai raté. On dirait que t'es un peu rouillé, Vic. Je sais, je suis pas très douée à ce jeu. Mais ça me fait toujours rire de voir l'état de mes mains après. T'aurais peut-être plus de chances de gagner au lancer de hache. Oui. Je sais pas trop. Au concours du plus beau mangeur de Il harengs. va plus à droite et se non, mettre de la Berk. futur. Non, puis à gauche et faire attention doucement. Snore, regarde un peu où tu vas. Je suis désolée, maman. Et je ne veux pas te voir rentrer couvert de harengs. Promis, maman. Tout ça, c'est ta faute. Cervelle de poisson rouge, c'est ta Non, faute. c'est ta faute. Non. Eh bien, mesdames, j'espère que le dieu Frey sera satisfait de notre fête du printemps. Cette année, nous aurons besoin d'une bonne moisson et de beaucoup de chance. Greta, quelle charmante surprise! Êtes-vous prêts? Bien entendu, mais pas avant que Gorm ait nettoyé le dieu Frey. Nous allons répéter la chanson d'ouverture traditionnelle de la fête du printemps. Frey, dieu de toutes les plantes, protège nos champs, qu'il neige, qu'il vente. Donne-nous de belles récoltes de blé, que nos pans soient faciles à combler. Frey, dieu de toutes les plantes, protège nos champs, qu'il neige, qu'il vente. Donne-nous de belles récoltes de blé, que nos pans soient faciles à Tu te prends de me pousser dans les poissons. Eh mais qu'est-ce que tu veux? C'est pas ma faute si tu tiens pas sur tes pieds. Ah oui. Eh ben, si tu n'avais pas les tiens dans le même chameau, ce serait pas moi qui ferais tout le travail. Non, mais des fois... Nord, est-ce que ça va? Oh là là, mais tu pues comme c'est pas permis. Moi? C'est pas ton odeur habituelle de vieille chaussette. Tu sens le hareng. Mais ça sent bon, le hareng. Rentre à la maison et va te laver tout de suite. Sinon, tu risques de faire tomber tout le monde dans les pommes. Non, maman, pas question. Fais ce que je te dis. Qu'est-ce qui te prend? Tu as envie de salir le nom de notre famille devant tout le village, c'est ça? Est-ce qu'un viking doit forcément se laver? Non. Les femmes vikings sont-elles obligées de supporter une telle puanteur? Non. Et c'est pas le moment de se disputer. Nous devons finir de préparer la fête. Eh bien, puisque ces messieurs refusent de nous entendre, nous ne célébrerons pas la fête du printemps. En tout cas, tant que Snore ne se sera pas lavé. C'est ce que nous allons voir. Tu m'en diras tant. C'est une catastrophe! Si nous ne faisons pas d'offrande au dieu Frey, la récolte sera désastreuse! Il n'y aura plus le moindre grain d'orge à se mettre sous la dent! Ce sera comme en 956. Oh non, pas comme en 956. Les villageois étaient si affamés qu'ils ont mangé jusqu'au sommet de leurs chaussures. Oh! Et ça, c'est si on a de la chance. Ça suffit! Snore doit se laver. C'est moi le chef ici, après tout. Je t'ordonne d'aller te laver immédiatement, Snore. Vous l'avez dit vous-même, un vrai viking ne se lave pas. Cesse de dire n'importe quoi. Prends ces herbes séchées. Non, tu sais bien que je déteste me laver avec les herbes séchées. Ça râpe, ça gratte et après, ça me démence partout. Peut-être, mais elles vont te récurer comme un sous-neuf. Et n'oublie pas de frotter derrière les oreilles. Allez, quoi? Dans le fond, rien ne t'oblige à te nettoyer pour de vrai. Fais juste croire à ta mère que tu t'es lavé. Oh oui, pardon. Vous voulez dire me laver? Ah bah j'avais mal entendu. À vos ordres, chef. Je vais me laver. Oh, j'en avais rêvé. Comme c'est bon de se laver, d'avoir la peau décapée. Quel bonheur si vous le saviez. Comme c'est bon de se laver, d'avoir la peau décapée. Quel bonheur si vous le saviez. On change de ciseaux noirs quand on est dans la baignoire. Tada!
Bon, c'est réglé. On reprend les préparatifs. Attends un peu. Pas si vite, jeune homme. Tu sens encore le hareng. Mais maman, je te jure, je me suis bien frotté, t'as pas entendu? Et ça alors? Tu me prends pour une idiote. Nous refusons d'interpréter la chanson d'ouverture tant que Snore ne sentira pas aussi bon que la rosée printanière. Oui, je vois. C'est si mauvais que ça. Je n'ai jamais encore goûté à mes runes, mais il faudra s'en contenter lorsque nous n'aurons plus de chaussures. Dis-moi, Urob, parmi tous les secrets que tu connais, il n'y a rien qui pourrait forcer Snore à se laver. Non. Mais un jour, un guérisseur gaélique m'a donné un objet étrange qui est censé avoir le pouvoir de laver. C'est presque magique. Les Gaulois appellent ça du savon. Mais malheureusement, je ne sais pas comment ça fonctionne. Tu n'as qu'à me le prêter, Urob. Je trouverai peut-être comment on s'en sert. Si quelqu'un peut y arriver, c'est bien Vic. Le goût est infect. Mais l'odeur est très agréable. Tu as vu? C'est aussi glissant qu'une anguille. Waouh! Regarde, Vic, les taches ont disparu. Les miennes aussi, regarde. C'est vraiment magique, les Gaulois ont raison. Pour s'en servir, il suffit juste de le mouiller. Allons laver Snore avec ce savon. Malheureusement, il trouvera toujours une raison de pas se laver. Dans ce cas, nous devons arriver à le nettoyer sans qu'il s'en rende compte. Tu sais, Ylvi, le problème de Snore, c'est qu'il n'aime pas être propre. J'ai une idée, mais je vais avoir besoin d'aide. Je le savais. Tu as toujours de bonnes idées. Jure! Snore dit à tout le monde qu'il est le plus crasseux, le plus sale de tous les Vikings, qu'il est plus dégoûtant que toi. Est-ce que c'est vrai? Quoi? Où est-il? Il va voir, je vais lui montrer ma façon de penser. Qu'est-ce que j'entends? Tu dis que tes pieds puent plus que les miens? Tu n'as pas changé de chaussettes depuis 18 ans, et alors? Moi, j'ai tellement de crasse sur les pieds que j'ai pas besoin de chaussettes, même en plein hiver. Moi, à votre place, je réglerais ça en faisant un concours des pieds les plus puants. Avec plaisir. Vous avez bien compris les règles. Il vit à l'odorat le plus fort de tout le village, pas vrai? Elle vous attend en bas et elle désignera le vainqueur. On ne triche pas, les gars, d'accord? 1, 2, 3, à vous! Snore! Regarde, derrière toi! Bien frotté! Oui. Et parfumé avec de l'eau de rose à l'odeur très douce. C'est fini, Snore. Ah, te voilà tout propre et brillant comme un trésor fraîchement pillé. J'ai gagné?
Viens voir maman, Snourichou. Oh, la dernière fois que tu as senti aussi bon, c'était quand tu étais bébé. Maman, il y a des gens qui nous regardent. Il avait déjà cette tête. Oh, coucou, mon Snourichou. Il est tout propre maintenant, mon Snourichou. Frey, Dieu de toutes les plantes, protège-nous des odeurs dégoûtantes. Cette fête doit enfin débuter, qu'elle soit la meilleure qu'on t'ait donnée.